nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwipyaw sumsa ai, shimlum mu li lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni Oktoba shata praw 3 ya laban bat 5 ya shani re, Jinghpaw shata Gupshi ta 12 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta, shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung shiga Wa Sha Byin a mungga, buga ntau lamang hte, hpang jahtum e yu ngwi shawng hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe madat la nga ga law. Dai ni hti na matu a kabu gara ai shiga gaw, Luka laika daw kaba 10, daw kaji 13 kaw na 16. Korazin mare e, nang dingnye lu ndai. Betsaida mare e, nang dingnye lu ndai. Nang hta galaw dan ai daru magam atsam ni lama, Tira mare hte Sidon mare e galaw dan taw gaw, dai mare yan gaw moi moi e myit malai ai hte lachyip nba hpun nna, wan dap ka-ang e dung kangu nga na rai ma ai. Dai rai nna, tara jeyang ai nhtoi hta, Tira hte Sodom mare yan gaw, mare nan hta naw chyamai na ra ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na chyawm mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, myit malai, myit n malai hkraw ai mare ni a lam hpe na lu ga ai. Israela masha ni a yoga langai mi gaw, malap chye ai ngu ai yoga langai mi nan re. Lai wa sai ten hta shanhte hpe jaw da ai ga sadi ni, namik kumla ni hpe matsan dum lama ai lam ni hpe malap kau nna, baw ja ja hte e shanhte galaw mayu ai sha galaw nga chye ma ai. Dai zawn re ai hpe myit malai nna, Karai Kasang hpang de bai kayin wa na matu n-gun jaw nga ai. Madu Karai Kasang mung, Korazin, Betsaida hte Kaperna-um myu ni hpe mara shagun nga ai. Shanhte gaw Karai Kasang a ga hpe mung ninghkap nga ma ai. Bai buga masha ni n lu la ai chyeju hpung dagu ni hpring tsup hkra lu la sai rai timung, bai kaga masha ni n lu la ai chyeju hpung dagu ni hpring tsup hkra lu la sai rai timung, baw ja ai hte Karai Kasang hpe ninghkap taw nga ma ai. Dai ni Madu a kabu gara ai shiga hta, hkam la lu na matu madat mara ra ga ai. Dai zawn, hkap la chye hkra, shaman shakyang yang sha, madat mara chye wa ai re. Karai Kasang gaw makau grup yin na masha ni hku nna, chyeju kumla ni hpe hkam la nna, Karai a mungga hku shi byin mayu ai lam ni hpe madat mara, madat hkam la na matu saw shaga nga ai. Dai zawn, Madu Karai a ra sharawng ai lam hpe anhte a shani shagu prat hkrun lam a gara ten ni hta na la lu na kun? Bai nang chye lu ai Karai Kasang a ra sharawng ai lam ni hpe hkap la na matu, sharawng awng let jin jin rai nga ai kun? Madu anhte hpe san nga ai. Ya matut nna, Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng shana ya na, nawku hpung shiga, Wa Sha Byin a mungga ni hpe hkap madat la nga ga. Catechist ngu ai tara hkaw sara saranum ni gaw, anhte a makam masham prat hkrun lam hta manang tai ya nga ma ai. Wa sara byin ni yu gaw, tara hkaw sara saranum ni a Jubli Misa hkungga hpe lai wa sai laban shani, September 28 ya shani hta, Saint Peter's Square hta e galaw lai wa ai. Tara hkaw sara ni a Jubli hta wa sara byin tsun ai gaw, makam masham hta kaga masha ni hte rau hkawm sa lu na matu shakut nga ai ni hpe shakawn shagrau ai hte, Hkristan yawng hpe kamsham ai, myit mada ai, tsawra ai lam hpe sharin la lu na matu, shada da karum shingtau hkat na matu saw shaga dat nga ai. Shi a mungga hta, dai ni na kabu gara shiga, Luka kabu gara shiga, daw kaba 16 kaji 19 kaw na 31 hpe myit sumru yu let, sut su ai wa hte Lazaru a lam hpe tsun dan ai. Dai kabu gara shiga gaw, lai wa sai 2016 ning chyoi pra ai, matsan dum lama ai shaning hta, tara hkaw sara ni a Jubli hta hti ai kabu gara shiga hte langai sha rai nga ai. Ndai kabu gara shiga hku nna, Yesu gaw Karai Kasang mungkan hpe gara hku mu mada ai lam hpe anhte hpe madun dan ai. Masha langai mi gaw shi a hkala nba nma ni hpe gwi ni jawm mada ai hte si taw ai zawn rai nga ai. Kaga masha langai mi gaw chyinghka maga mi de tsawm htap ai buhpun palawng ni hte shi hkum shi hkyik hkam nga ai zawn re ai hpe madun dan nga ai. Dai ni na sut su ai chyinghka kaw majan hte zingri zingrat hkrum ai lam ni a majaw, hkara machyi hkrum nga ai amyu baw sang ting, tsin-yam tsindam ni law law tsap nga ai. Tsaban law law na wa timung, hpa mung galai shai ai lam n nga ai zawn rai nga ai. Sut su ai ni gaw, shanhte a myi man hta nga ai Lazaru zawn re ai ni law law si wa ai hpe n mu mada ai zawn, Karai Kasang gaw dai lahkawng yan hpe tara rap ra ai hku nna galaw ya nna, matsan ai wa a nni nkri hpe mung, sut su ai wa a kabu gara ai lam hpe mung jahkring kau na re, ngu nna kabu gara ai shiga hta tsun da nga ai. Sut su ai wa si mat ai hpang, Abraham a lahpyen hta Lazaru hpe mu nna, shi hkam sha nga ai lam hpe shi a kanau ni hpe sadi jaw na matu Karai Kasang hpe hpyi nem ai. Rai timung, Abraham gaw hkrung nga ai ni hpe sadi jaw na matu, Mawshe hte myihtoi ni nga ai, ngu nna bai tsun ai. Mawshe hte myihtoi ni a ga hpe madat mara ai ngu ai gaw, Karai Kasang hkang da ai ga hte shi a ga sadi ni hpe myit dum ai lachyum rai nga ai. Karai Kasang a lajang ya ai lam gaw, kadai hpe mung, galoi mung, n kabai kau ai, nga nna wa sara byin tsun ai. Yesu hkrung rawt ai lam gaw, anhte hpe hkye hkrang la ai, tengman ai jet ai lam rai nna, nawku hpung gaw, tara hkaw sara ni hku nna hkaw tsun ra ai tengman ai lam re, nga nna matut tsun ai. Ndai tengman ai lam hpe tsawra chye na matu sharin la ra ai. Anhte a myit masin galai shai wa na hte, Karai Kasang hte htingbu wa hpe tsawra ai zawn, kabu gara shiga hpe chye na lu ra ga ai, nga nna wa sara byin tsun ai. Dai hpang wa sara byin gaw, Catechist ngu ai tara hkaw sara ngu ai na ga si lachyum gaw, nsen kaba hte sharin ya ai, nsen pru hkra marawn ai ngu ai lachyum rawng nga ai Grik ga si kaw na pru wa ai re ngu ai hpe sang lang dan ai. Catechist ngu ai gaw, anhte a kanu kawa ni rai tim, nawku hpung a malai magam gun nga ai wa rai tim, shanhte a prat hte hkaw tsun ai mungga a masha langai mi re, nga nna wa sara byin sang lang dan ai. Anhte yawng gaw, anhte a shawng e kamsham ai ni a sakse hkam ai hku nna, kamsham na matu, sharin hkam la lu saga ai. Ma kaji ten kaw nna, ram kaji ten, ram kaba ten, asak kaba ten du hkra, ndai prat hkrun lam hta shang lawm let, anhte a makam masham hta Catechist ngu ai tara hkaw sara ni gaw anhte hpe manang tai ya nga ma ai. Catechist ni hte shanhte a kasi ningli hte kaga masha ni hpe sharin achyin ya ai lam ni yawng gaw, shinggyim myit masin hta rawng nga ai tara rap ra lam hte tengman ai lam hpe ra sharawng ai lam hpe madat mara daw jau ai hku nna, nawku hpung a sagu rem magam bungli hta lawm nga ai, nga nna wa sara byin tsun ai. Hpang jahtum hta wa sara byin gaw, shanhte a makam masham hkrun lam hta kaga masha ni hpe karum shingtau lu na matu, makam masham hpe hpring tsup wa lu na matu, tara hkaw sara saranum ni hpe saw shaga da nga ai. San pra ai Augustine Deacon Deogratias hpe tsun ai hte maren, nang hpe madat mara ai wa gaw, madat mara ai hte maren kamsham lu na, kamsham ai hte maren myit mada lu na, myit mada let tsawra lu na matu, lam shagu hta sharin achyin sang lang dan u, nga nna tsun da nga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Waimaw jau ginwang, Japu mare hta nga lai wa nna, ya Palana jau ginwang, Shwe Zat hpung lawk mali hta shanu nga ai, Jan Bernadette Lazing Htu Ting gaw, ya ten hta Manmaw mare hta majan laja lana byin nga ai lam na chye lu ai, myu tsaw shaloi ninghkring ni mung grai pu ba na sai, Karai Kasang kaw na chyeju n-gun atsam ni hpe hkam la lu mu ga hte, asak hpe ap nawng mat wa sai, shaloi shagan ni a wenyi ni mung ngwipyaw ai, ja sumsing mungdan hta ban sa nga lu mu ga, ten shagu myit dum akyu hpyi shakram dat lu nngai, nga na shana dat nga ai. Bai na, Jan Bernadette Lazing Htu Ting kaw na sha, Karai a chyeju hpe shakawn ai, RVA magam kun ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, akyu hpyi ya nga ai. Tsawra ai anhte Waimaw hpung masha ni yawng mung, RVA de laika law law ka bang ga, ngu nna tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai. Bai na, ya ten Laiza jau ginwang, Jeyang kaw shanu nga ai Assumpta Maru Lungban gaw, shawng nnan hpan Karai Wa hpe chyeju dum ai, ya ten myu hte mungdan a matu, asak ap nawng mat wa sai, myu tsaw shaloi shagan ni yawng hpe shagrau hkungga jaw dat ai. Bai na, hkumhkrang adaw achyen, n hkum tsup rai, kaw ningja ni yawng mung, myit shadan shapran lu mu ga, myit dum akyu hpyi ya dat lu nngai, nga na shana dan nga ai. Matut nna sha, n myit mada ai sha, lai kaw nna hkrum tsup shaga la lu ai, Htai mungdan hta shanu nga ai, kanau Maru Lum Nan, hkam kaja ai hte, myit hkrum grup Jinghpaw, Aning Shawng, Lum Sai Yan, nu yan wa ni yawng, ngwipyaw hkam ja wunli lu ai dinghku ni rai u ga hte, galoi mung hkrum shaga lu u ga, myit dum akyu hpyi shakram dat nga ai. Matut nna, Assumpta Maru Lungban kaw na sha, dai ni du hkra, sak hkrung tawt lai lu ai majaw, Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai, lai wa sai ten hta, madu da ban sa mat wa sai, chyeju madu, nu Ana, Lahtaw Nang Mun a wenyi, htoi karim ai ja mungdan hta ningngai nga lu u ga, kasha, myit dum akyu hpyi ya dat ai, bai na ngarai mung kaji kaw nga ai, wenyi ni yawng a matu mung, Karai Kasang Wa matsan dum ai hte e, ja sumsing mungdan hta shaga la hkrum lu mu ga, nga na myit dum akyu hpyi ya dat nga ai. Matut nna, Prang Kadung jau ginwang, San Yawhan Sara ninghtawng, Hkaibang mare na Jan Teresa Lasang Kawp Mai gaw, anhte nawku hpung masha ni, hpung salang ni, nu num hpung ni, hpaw awn tai nga ai hta, buga shara hta byin chye ai, nawku hpung a poi ni hta e shing n rai, laban mi sa ni hkan, sa wa ai hpung masha ni rai timung, asak kaba sai ni hpe shara chye madun la ga ngu nna tsun yu ai. Lama na nawku jawng nau n sa man ai wa a matu mi rai rai, hpan hkrat ai wa a matu mi rai rai, sa dung na shara, shara madun la ga ngu mayu ai. Shara ra hta byin chye nga ai. Nawku jawng she chyat nga ngu yu nga yang, nawku jawng kata hkan gaw shara law law shaman da, shinggan kaw gaw masha chyat taw re hpe mu nna, n chye n gaw rai, tsun n-gun jaw dat lu nngai. Shawng du ai ni, ma kaji hte sha n yak yang gaw, galoi mung shawng de hpring hpring shang dung ga, shinggan de gaw nawku myit mung grai n lawm ai, nga nna n-gun jaw shadum dat nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, yu ngwi ninghkring Labang Doi Wam shangwi shapyaw da ai, Bum ga na Sara ma ngu ai, yu ngwi mahkawn hte nu wa ni yawng hpe shangwi shapyaw ya na ga ai law. Waimaw jau ginwang Japu mare hta nga lai wa nna, ya Shwe Zat hpung lawk mali hta shanu nga ai Jan Benedict Lazing Htu Ting gaw, ya ten hta Karai a magam hta shagu shaja nga ai hpung magam gun ni yawng hpe, Wa Karai Kasang tut nawng lam woi bau sim makawp maga ya ai hte, myit taw hten ai lam n nga ai sha, mayap nhkak lam hta tawt lai hkra shakut hkawm sa lu u ga, n-gun jaw akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Namlim pa jau aseng Hka San sara ninghtawng, Hka San mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing jau aseng Lana sara ninghtawng Bumsip pa Hpyen Yen kyem lahkawng hta shanu nga ai. Rita Hpaula Ji Tawng gaw, shawng nnan, Hpan Madu Karai Wa hpe chyeju dum shakawn nngai. Shawng de ari magam gun lai wa sai, nu mama Maran Nang Doi hpe grai marit myit dum ai hte, mama galaw hkawm sa nga ai lam shagu hta Madu Karai Kasang lam woi ning shawng tai let, awng dang ai chyeju ni hkam la lu u ga, Karai a yi ngam magam lam hta rai timung, prat tup ap nawng daw jau sa wa lu u ga ngu, akyu hpyi ya dat let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Prang Kadung jau ginwang San Louis sara ninghtawng Lamai Bang mare hta shanu nga ai Salang Yawhan Jangma Tu Mai gaw, shawng nnan e Wa Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn ai. Prang kanu jau ginwang San Luis Sara Ninghtawng, Lamai Bang mare hta shanu nga ai tsawra dik ai nu Maria Lahpai Hkawn Htang grau nna asak galu ngwipyaw hkam kaja nga lu ga, ngu dum nta masha ni yawng mung galoi mung kyu hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa. Zabung jau ginwang San Patrick Sara Ninghtawng kaw shanu nga ai Lucia Hpau Yam Hkawn Ra gaw, RVA kaw magam gun nga ai mama hte wa jau sara num sara ni yawng hte e ngai hpe Karai Kasang kaw na shaman chyeju lu la na matu, grau nna Karai magam bungli hta kangka nga ai hte shakut shaja nga mu ga, ngu kyu hpyi ya let myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Muse jau aseng, Nam Up buga sut ngai lawk hta shanu nga ai Monica Zinghkang Roi Ja gaw, 2025 ning 2026 ning hpaji sharin ladaw hta sharin ya nga ai sara sara num ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng shaman ya u ga, hpaji hpe sharin hkaja nga ai jawng ma ni yawng mung, tinang hpe sharin ya nga ai laika hpaji mahkra hpe atsawm sha sharin hkam la lu mu ga matu yawng hpe kyu hpyi ya dat let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Bumga na Sarama ngu ai yu ngwi mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau jinban yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Sakawng bumga na matsan mayan ni, sakawng bumga na jahkrai ma ni hpe, myit hpaw na na, chyingkyang wa lu hkra, tsawra ai manang e na lu ai sai le, sakawng bumga na Sarama e. Wunpawng ni sha yawng na yawng na gawng malai tai, bumlang hkaraw jin ai sumsan sara hkam, myit hpaw na na, mungkan lahkam de, hpaji hpalang lam hpe garan kau da u le, sakawng bumga na Sarama e. Saw manang, nang sakawng bumga de, sara tai majaw, zau mahta arawng la nngai. Bumga de marit ai lam, jahkring naw hkam sharam e, sakawng bumga, sakawng bumga, sakawng bumga na Sarama e. Sakawng bumga na matsan mayan ni, sakawng bumga na jahkrai ma ni hpe, myit hpaw na na, chyingkyang wa lu hkra, tsawra ai manang e na lu ai sai le, sakawng bumga na Sarama e. Wunpawng ni sha yawng na yawng a gawng malai tai, bumlang hkaraw jin ai sumsan sara hkam, myit hpaw na na, mungkan lahkam de, hpaji hpalang lam hpe garan kau da u le, sakawng bumga na Sarama e. Saw manang, nang sakawng bumga de, sara tai majaw, zau mahta arawng la nngai. Bumga de marit ai lam, jahkring mi naw hkam sharam u, sakawng bumga, sakawng bumga, sakawng bumga na Sarama e. E, Hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga ai majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 904050477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.